Sile, tuini caan ah hitivekin caan ṭha sunglawi in hmanter ih tawlreltu pawl ih duhsaknak ruangah le Pathian zaangfahnak ruangah damcak in Thuthang ṭha ih ruangah tivek ih caan ka ngah ve hi ka lungawi ti kha hmaisa ah ka vun tarlang duh ih, sile tuizing ih kan rak ṭhumawknak ding ih Pathian ṭongkam Baibal Thianghlim, kuatkhat Thesalonika a tumpi 1 a fate 3nak te vial kha ka rak siar ding ih, Thesalonika kuatkhat a tumpi 1 a fate 3nak kha, zumnak ih nan hnaṭuan, duhdawtnak ruangih nasa zet ih hna nan ṭuan le kan Bawipa Jesuh Khrih ah ruahsannak ruangih nan tuarfainak pawl kha kan Pathian le Pa ih mithmuh ah cat bang loin kan cing ringring. Tuizing ih hinah ih ka rak siarmi ah hi thuthum te a run tarlang ih, cumi cu ziangmi si an cing ringring. Paul in hi kawhhran pawl asilole zumtu pawl ih an nunnak thu thawi pehpar aw in ziangmi ha kan rak cing ringring a ti ti asile cu, a pakhatnak ah zumnak, a pahnihnak ah duhdawtnak, a pathumnak ah ruahsannak ti khan tuizing caan ah, tuini caan ah kan rak hmuh theimi si. Thlacamnak ka rak nei ta ke. Bawipa, tuini ah na ṭhatnak ih ruangah Thuthang ṭha ih ruangih tik le cu caan hmang thei le tivek ih na Thuthang ṭha simrel thei dingah ka nun lamtluan in kaihhruai le cuih sin hi na thu ṭongkam sim tik khalah ngaitu a simtu kan zate nunram a thar na sunlawinak a cannak ding na kut sungah lo hlan lungawi thu lo simin Jesuh Khrih hminin thla ka cam si Pathian. Amen. Sile tuizing ah ti vekin hi kan rak siarmi ah ziangmi ha kan hmuh thei ti asile, zumnak, duhdawtnak le ruahsannak timi kha hinah Thesalonika kuatkhat a tumpi 1 a fate 3nak ih kan rak hmuh theimi a rak si. Hi thu thawi pehpar aw in Wiersbe in ziangtin a rak ti ti asile, hi zumnak, duhdawtnak le ruahsannak timi hi zumtu nunah hi a ṭha bikmi, a thupi bikmi a rak si, tiah hi thuthum hi a rak tarlang. Cuihsin John Calvin in ziangtin a rak ti bet ti asile, Khristian sinak pumpi a funkhawm ṭhehtu hi, hi zumnak, duhdawtnak le ruahsannak a rak si, tiah i John Calvin khal in a rak timi kha kan rak hmuh thei. Cucu ziang ha ka rel duh ti asile, tuini caan khalah zumtu in hi zumnak timi le duhdawtnak timi le ruahsannak timi hi thuthum hi an rak rel zo vekin zumnak lam ih pale pawl in Khristian kan sinak rak funkhawm ṭhehtu, zumtu hrangah a thupi bikmi, a ṭha bikmi tiah hi thuthum hi rak khaikhawmnak ah an rak hmang. Curuangah tuini caan ah i cui thuthum kha run zoh ding kan si. Kan thusung kan rak lut vivo ke. Hinah a pakhatnak ih kan rak hmuh theimi cu ziangtin a run ti ti asile, zumnak ih nan hnaṭuan a run ti. Zumnak ih nan hnaṭuan kha hi kawhhran asilole zumtu pawl, Paul in ziangtin a run ti ti asile, an cin ringringnak le an nunnak ih duh a um tuknak cu zumnak ih nan hnaṭuan kha tiah a rak timi kan hmu thei. Curuangah hi zumnak timi hi amah tein a rak ummi a si lo ih, asinain cuti ka vun ti tikah i zumnak le hnaṭuannak hi a rak kawp aw ringring si ti kha kan theih dingah ka vun tarlang duh. Ṭuannak ruangih rundam kan si lamlam lo, asinain zumnak ih rundam a simi pawl hinah zumtu pawl kha an zumnak men lawng kha tawk loin nitin te an nunnak ah an ṭuansuahnak, an nunnak a tak rori ih a vung langsuahnak kha hinah zumtu pawl ih an nunnak ah Paul ih a cangannak ihsin kan rak hmuh theimi si. Tuihsun ni ah zumtu Pathian kan zumnak le Pathian kan rinnak le Pathian nung kan theihnak hi nitinte kan nunnak ah a tak rori in kan ṭuansuahnak, kan tlanlennak, nitinte caan nun kan hmannak ih langsuak dingmi kha a rak si ti kha hinah sungah kan rak hmuh theimi si. Ziangciah so hinah zumtu pawl hi an hnaṭuan, zumnak ih nan hnaṭuan ti a rak ti ti asile, simfiangnak Wiersbe ah ziangtin a rak ti ti asile cu, milem rak biaknak ihsin a nungmi Pathian biaknak ah a tak rori ih an nun an caan an herh awknak kha cumi si tiah a rak tarlangnak kha kan rak hmuhmi si. Hi Thessalonika khua hi kan zoh tikah a dunglam thu malte zumnak thu ih an ṭuannak thu thawi pehpar aw in ziangtin cuih milem ihsi ih Pathian nung ih cuti vek si ti a si le a dunglam malte in kan vun zoh dingmi ah ih hinah khua hi Pathian dangdang deities an rak ti, Pathian dangdang 20 sakhuanak, 20 biaknak lai kha Pathian dangdang 20 leng lai kha a rak ummi khua a rak si. Curuangah milem a phunphun, Pathian nung si lomi idols, Pathian nung si lomi milem ih biaknak sakhuanak kha a phunphun ih a rak umnak khua a rak si. Cuih hleiah ih politic nei ngai hi kan timi ih cumi kha nasa zetin hi khua ah rak fehpimi le cule culture ih nunphung timi cumi khal kha nasa tak ih rak pawlawknak si. Curuangah hinah khua ziangmi kan vun hmu thei ti a si le biaknak sakhua religion ah khan nasa zet ih a rak zalenmi si ih Pathian dangdang, Pathian 20 lai ih khua le tlangah rak biaknak le ih rak zumtu an rak um, ke rak kar rerotu an um. Cuti vekin neinganzi khalah politic khalah rak zalennak khua si. Cuihsin nunphung timi khal kha nasa tak ih fehpinak si. Cuvek pawl lak ih rak um rerotu pawl kha tunah cun Pathian nung an vun biak, Pathian nung an theih, Thuthang ṭha an theih le ve tein, aw, milem biaknak le Pathian dang ih a nung lomi pawl biaknak lak ihsin Pathian nung an vun biaknak kha an nunnak a tak rori ih tuahsuahnak tiang a rung langmi kha kan rak hmu. Cucu ziang ruang ih rung thleng ti si le an zumnak ih ruangah a si. Tuini ah zumtu pawl kan nunnak ah hin Pathian nung kan zum kan ti ih, Pathian nung a thei kan ti ih, a tak ih kan nunnak ah a rahsuah hmuh ding a um lo a si ahcun, ziangtin James ih a tumpi 2 a fate 17nak ah a rak ti ti a si le, tuahnak tel lo zumnak cu a thi a si ti tiang a rak ti. Cucu kan tuahnak ruang ih rundam kan si lo. Asinain rundam kan sinak zumnak lawng ih Pathian lungawitertu, Pathian thawi kan ton awk theinak rundam kan sinak kha zumnak in cumi cu tuahnak thawi nitinte zumtu cun ih kan nunnak ah a langsuak dingmi kha a pakhatnak ah hinah kan rak hmuh theimi si. A pahnihnak ah a run peh hrih, ziangtin a run ti. Duhdawtnak ruang ih nasa zet ih nan ṭuanzia a run ti. A pakhatnak ah cun an zumnak ih ruangah ih milem biaknak ihsin a nungmi Pathian biaknak an nunnak an ṭuannak ah a tak rori in a rung lang. Tuini ah Pathian nung kan zum, Pathian nung kan thei kan ti ih zumtu in a si le kan nunnak ah ziangmi ha a tak ih kan tuahsuahnak ah le kan nunnak ih mi ih in siar theihmi, in hmuh theihmi parah khan ti kha a pakhatnak ah zumnak ih nan hnaṭuan. A pahnihnak ah duhdawtnak ruang ih nasa zet ih hna nan ṭuan zia a run ti. Curuangah hinah duhdawtnak ruang ih nasa zet ih hna nan ṭuannak ih duhdawtnak ruangah himi hi hitin kan vun fengnak dingah thuhnih tein ka run rel ding ih, hinah ih duhdawtnak a rak timi kha agape tiah a rak hmang ih, cucu ih amah Pathian hnen ihsi ih duhdawtnak a rung suakmi, asilole hi Khrih an duhdawt kuahkonak si. A pahnihnak ah cun milaipi le milaipi cuih Pathian Khrih an duhdawtnak ruang ih amai thupek pawl kan thlunnak le cuih zumtu asilole a kawhhran kan duhdawtnak, zumtupi kan duhdawtnak cumi cun ṭuansuahmi a nei tengteng si. Hinah zumtu pawl khal hin cuih duhdawtnak an neih ih ruangah nasa zetin hna nan ṭuannak ka thei a ti. Curuangah zumtu nitinte kan nunnak ah hin kan kiang kan kap thu ah siseh, cuihsin Pathian lakih kan duhdawtnak siseh, kan kiangkap kawhhran zumtu kan duhdawtnak khal siseh, cuih duhdawtnak cun ziangtin khanah nasa zet ih hna nan ṭuannak khanah ih hnaṭuan a rak tinak kha kan zoh tikah khan khai hnaṭuan a rak timi in ziangmi tiang a run huap ti a si le labor a rak ti a Mirang ah cun cucu ih taima zet ih ṭuan a si lo le, nasa zet ih ṭuan a si lo le, a vung um hrihmi cu harsin a si khal le ṭuan, ṭuan duhnak willing rak neihnak kha duhnak thinlung ih willingness to endure a rak ti ih much hardship a rak ti. Mah rori in cuih duhdawtnak ih ruang ih ṭuan ngamnak, ih ṭuan zuamnak, a har a si, a si khal le, ziangvek dinhmun a si, a si khal le, Khrih an rak duhdawtnak le cuih sin kawhhran zumtu an duhdawt awknak ruangah ziangvek khal a si le cuih amai hrangah ṭuan ngamnak, duhnak, willingness a rak ti ih hiarnak tiangin ziang ruangah an duhdawtmi hrangah an ṭuan si. Curuangah tuini ah Pathian kan duhdawtnak le zumtu kawhhran ih milai kan duhdawtnak hin ṭuan ngamnak, ṭuan duhnak, caknak tiangin ih a hreh lonak, nuar lonak tiang ih Pathian hna kan ṭuan rero ziang ruangah kan duhdawt ruangah a si. Kan duhmi hrangah cun ziangvek a si khale, a har a si, a si khale, ziangvek in ih harsatnak kan bang, kan zonzai, kan rethei a si hmanah kan duhmi hrang ih kan ṭuan ngah a si ahcun kan diriam tuk si. Bangman a um tuk si, a hlawk tuk si, kanmah khal kan cinat aw si. Cucu hinah khal duhdawtnak ih ruangah ṭuan suahnak tiang a rung cang suakmi si. Ka lo duhdawt ti si in tuahnak le ṭuannak le timi ih a um lo a si ahcun, action a um lo a si ahcun, zianghman khai duhdawtnak timi kha ka lawng si. Curuangah tuini ah Pathian kan duhdawtnak le zumtu pi kan duhdawtnak in a takin ṭuan suahmi kha a run nei si ti kha a pahnihnak ah ka vun tarlang duh. A pathumnak le netabiknak ah ziang a run peh hrih ti a si le, kan Bawipa Jesuh Khrih ah ruahsannak ruangih nan tuarfeinak kha a pathumnak ah cun ziang a run ti, ruahsannak ruangih tuarfeinak, ruahsannak a run ti. Milai voi caan tampi ah ruahsannak kan ṭhum awk hi milai lam ih kanmah lam ih kan thlirnak, milai lam ih kanmah ih kan tuahmi parah khan kan rak ṭhum aw ṭheu. Curuangah milai lam ih kan tuahmi parah kan awngmin ding maw, awngmin lo ding maw timi ah ruahsannak kha kan rak ṭhum tikah, ziangtin Baibal ah a rak ti si le, cuvek leilam ih ruahsannak, milai lam khuakhannak le remruahnak le tuahnak ih ruahsannak, milai thil a cangmi par rero ih ruahsannak a neitu pawl cu an mualpho ding a run ti. A pahnihnak ah an cemral ding a run ti. A pathumnak ah an hlo leh ding a run ti. A palinak ah himi ruahsannak a neitu pawl cu nikhua a rung rei, caan a rung rei vivo tikah cun an ning a na lai ding. Cuvek pawl cu ziang so, lei par ih ruahsannak le milai kanmah ih kan tlinnak le kan theinak par ih ruahsannak neitu pawl si. Mualpho lawng hmabaknak si. Ningzah hmabaknak si. Riahsiat lawng hmabaknak si. Asinain cumi karlak ah ziangtin a run ti ti a si le, Job 27 a fate 8nak ah Pathian a thei lotu pawl in ziang ruahsannak so an nei, Pathian in an nunnak a cem ralter tikah cun a run ti. Curuangah Pathian nung a thei lotu pawl cun ziangmi ruahsannak kha an nei. An nunnak a cem le veten annih cun an rak tlanlen lai le tuini ih an nundan par lawng ih ruahsannak neitu pawl cu cemral lawng kha rak hmabak. Cumi lai ah ziangtin Tirhthlah a tumpi 2 a fate 26nak ah kan rak hmuhmi cu, kei cu a thi theimi milai ka si nain ruahsannak sungah hnangam zetin ka cawl ding a si. Ruahsannak sungah hnangam zetin ka cawl ding a si. Milai a thi theimi ka si nain caan khatkhat ah, ni khatkhat ah kan thi lai ding. Asinain cumi tikah ruahsannak tu ih a neihmi hinah kan text sung vek ih kan zoh a si le, Jesuh Khrih amah sungah ruahsannak a neinak a hnuai lam kan zoh tikah, amah cakuat sung lala kan vun zoh vivo tik khalah a ratsalnak tiang kha kan rak hmu ding. In hruaisalnak, a ratsalnak ding tiang cumi ah ruahsannak, amah sung Pathian rori ah, Khrih rori ah ruahsannak nei dingmi kha si in rak fialmi. Hinah annih pawl khal in ruahsannak an rak nei. Curuangah, cuih ruahsannak ih ruangah nasa zetin an tuar ngam. Tuini ah hi ruahsannak um lo sehla, ziang ruangah zonzai rethei rero ih kan tuar kan ṭuan tiah kan ti men ding. Curuangah asinain ni khatkhat ah, caan khatkhat ah amai hnenah amah thawn timi ih famkim zetin amai hnen ih kan tlanlen lainak ding kha zumtu cun cumi ruahsan in leipar ah kan ti thei tawk le kan tlin tawk ih tuah ṭuannak ih caan hmang vivo ding kan si. Curuangah tuini caan ah Pathian thu thawi kan rak zohmi a pakhatnak ah zumnak cun ṭuannak a run kentel, a pahnihnak cun duhdawtnak ih ruangah ṭuansuahnak kan duhmi hrangah i kan ṭuan rero ding, theitawkin ke kan kar vivo ding leitlun caan sungah a pathumnak le netabiknak ah cun ruahsannak ruangah tuarfainak ni khatkhat ah, caan khatkhat ah amah thawi caan kan hman lehsalnak ding le amah thawi kan umtlang ding kha zumtu cun nitinte kan nunnak ah ruahsan in i ṭuan vivo ding kan si ti kha tuizing caan ah zumnak, duhdawtnak le ruahsannak timi thu thawi pehpar aw i kan rak simmi sisehla kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Awi.